Если я, конечно, успею. Да нет, я должен успеть. Dostlar yine bir kaminimiz bitti. Depesi indi gips kartondan korp boladı. Falş korp. Falş dimahot. Şunun kamin boldu. Deşanı plikke bilen apşipke boladı. Ve de özü köne kamin duruyordu. Bızıp taşadıktan ondan tazadan kurduk. Könesi tamam bolgan, hem yaxşı nepravильно kurulgan edi. Demahotam dakaza bızıp oturmadık. Şöyle üle verdik. Demahotam aslında özü kichkina etkenler. 27'ye 14 edici. Keminde 27 boşu gerek. Aslında kichaytirip üle verdik. Az yakıp gördük, tekşirip zakonunu işlep tartıp tuttu. Yine bir videomuzda Rusçasında istimat ettim yakıp durganında. Şunu da görsenizler boladı şep tartkanını. Размер. Так, размер у нас метр 30 был, да? Да, я тоже не помню. В общем, короче, zaplap gören yine 4-5-6 keruçe bu kendisi oldu yine. Buru 50 gerek. Yine bundaysa 3,5 keruç. 90 sant. Portalı 78 santı. Давай. 154. Да, 154, ну значит 150 здесь. А получается здесь сколько? Мы же здесь 130. 130. Ага. А портал? 78. 78, да. А высота портала? 63. Ну, отлично. 63. Угу. А, высоту карниза сколько там? 146. 146. Ну, полтора, грубо говоря. Так, у нас ушло кирпичей. Ты не считал сколько? Шамотного 200 штук. 200. Этого не считали вообще. Это у нас был кирпич, да. Ну, примерно, по-моему, тоже где-то штук 300. Может. Да. Ориентировочно, да. Вот. 300 кирпич примерно.